Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ rɔ̱dan pal piny, kä banɛ ruac ɛn ca nuŋ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ kiɛ pay jɛ jek ɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin liɛŋkɛ thok nɛɛni ti naath. Kä go̱rɛ bɛn ɣöö ji̱n, bi subscribe kɛ ɣöö bi lääri tin kɔn tin ba nööŋ kɛ kɛ thok nɛɛni ti naath bi kɛn cua cop kä ji̱, kɛ gua̱a̱th ɛn ca kɛ la̱th rɛy kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca raan näk ɛ bär kä ca duëlɛ ca jɛ cua̱th, thiaŋ kɛ wäär kä piny du kɛm gua̱a̱th ɛn te Nuɛɛri tekɛ thi̱n. Ca lat ɣöö ci nɔmɔ, cɛ rɔɔdɛ la̱t, ɛ jɛn dan banɛ kul liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuak ɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö banɛ kul ɣöö rɛy ruac ɛn dan ɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca Nuäär näk kä ca duëlɛ ca jɛ cua̱th thiaŋ kɛ wäär rɛy wec kä piny du ɛ bär. Ca lat ɣöö ɛ riɛk mɔ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 22 kä pay 11 ruɔ̱n 2023 thiaŋ kɛ wäär. Ca lat ɣöö kɛn nɛy tɔ̱ näk naath, tɔ̱ cikɛ wä kä block ɛn kɛɛliɛn kä kɛm, in nhiam kɛ 16 mi tekɛ 30 kɛ wäär. Cikɛ ram kɛl näk kä cikɛ duëlɛ cua̱th kɛ kɔrɛ cukɛ rɔ bar. Ca lat ɣöö ci ŋuɛ̈ni wä kɔriɛn duŋdɛ ɣöö ka̱n kä cop, kɛ ɣöö piny ɛ wäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca lat kɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö rɛy wec kä piny duun wi̱ni tëëkɛ rik ti ŋuan la rɔ̱diɛn lätni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cä wä. La ja go̱r ɛn ɣöö naath diaal tin te rɛy kɛm kä dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ, ci wi̱cdiɛn, cɛ dee ti piny, dee wi̱cdiɛn dee raat tëë cuŋkä. Kɛ ɣöö kɛ rik ti, ci naath cikɛ tɛŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär ɛ jɛn ɣöö ca Nuɛɛri näk, ca Nuɛɛri näk, nɔmɔ ɛ kɛl mi bɛc bɛc. Ca lat ɣöö ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Gambela ci mal cɛ te wanɔ, kä kɛ gua̱a̱th ëëdan bä cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö, cɛ tekɛ rik ti rɔ̱diɛn la̱r rɛy kɛm kä, mi nyuuth ɣöö, dee kɛm dee jɛ moc, kɛ naath ti gaŋɛ, la kumɛ sa, kumɛ Ethiopia. Duŋdɛ ɣöö, ca guic ɣöö cɛ thil riɛk, jɛn dɔ̱ŋ ka̱n kumɛ ka̱n la̱th gua̱th in da̱a̱n dee kɛ naath la refugee dee kɛn kɛ gaŋ ɔ. Kɔn piny du tëë piny, Anyuak zone kiɛ tëë piny bär, ɛn ɛmɔ ɛn naath in kɔn dee thiec, kɛ naath in kɔn la kua̱r, rɛy wec, kä piny du, tin te piny, Gambela. Kɛ ɛn piny du tëë piny Gambel. Mi nakä refugee, kɛnɛ naath in kɔn dee thiec, cɛ mɛ ca lat ɣöö ca ram mɔ ca jɛ näk, kä ca duëlɛ ca jɛ cua̱th, ɛn lɛr mɔ ca lat ɣöö lɛr dee rɔɔdɛ thia̱a̱ŋ kɛ cäŋ 22, duŋni ɣöö kuayɛ lɛ pay jek. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ jɛn ɣöö bi yɛn, naath in kɔn te rɛy wec kä piny du, bi yɛn ka ciek kiɛ bi yɛn go̱r bi yɛn ruac kɛ kɛ, kɛ ɣöö bia tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa. Ɛ jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ ɛn ɛmɛni, kɛ kɔr gua̱th pay wä ce̱tkɛ mɛn cia ŋa̱c ɣöö ca ram kɛl ca jɛ näk, rɛy wec kä Itaŋ mi Nuäär, kä ca jɛ nyuuri kä dhɔrɛ, kɛ gua̱th dan jɛn kuɔl ben cäŋ ca jɛ lat ɣöö jɛn ca jɛ näk. Kä näk ɛ bär bä kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. Ci kumɛ wä bär rɛy wec kä Itaŋ, ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö ci kumɛ Gambɛl wä kɛ ɣöö ba naath in kɔn tin ca mi jiäk ɛmɔ, ca jɛ lat, ba kɛ wä kɛp. Thilɛ thok mi ca liŋ ɣöö ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, duŋdɛ ɣöö ci riɛk mɔ ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Gambela, go̱rɛ jɛ ba guic kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, kɛ ɣöö wä naath thok kɛn kɛ mi thuk ni kɛn. Ɛ jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛ cop gua̱th in kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.